Osman, Ceylan ve Batuhan'ın koşuları için 5, 4, 3, 2, 1 ve başarılar. Osman abi. Efendim? 42 mi 46 mı? 36 diye hatırlıyorum. Onlardan bakalım abi. Göster yani öyle. Adın üstlerini göster ortaya. Vurman gerekecek. Biraz şey. Kafası olması lazım. Para taktığın şey oluyor.
Bizim için gayet güzel geçti, keyif aldık. Önemli olan da oydu. Aracımız da yeni, tecrübe de ettik. O yüzden güzeldi. Osman abinin dediği gibi öncelikle teşekkür ediyorum. Bizi finish'e getirdi. Takımındaki herkese tekrar teşekkür ediyorum. Aracımız yeniydi, yol notumuz yeniydi. Alışmaya çalıştık. Çok keyifli bir yarıştı. Teşekkürler. Osman, Ceylan ve Batuhan 30 kakao sayılışta bu yarışta kupaları yok. Onlara da çok teşekkür ediyoruz katıldıkları için. Bir başkalarıyla görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın diyoruz.